wzywane się święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie tracić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić. Panna chwalebna i błogosławiona, o Panie nasz, orędowniczo nasz, pośredniczo nasz, Pocieszycielko nasz, Synem swojego nas pojednaj, Synowi swojego nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Święty Antoni, Módl się za nami. przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niech was błogosławi Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty.